Здається, що переможцем буду я. Ось я ще придумав. Ніколи топа не програє самому малому колиханці. Ой, зараз як? Потягну! Гэта мы ще погляді. Я за лето добре подрос і помацнів, і змогу перемогти. Добрий вечір, деточки, мої любі кветочки. Дядонечка, привітання. О, ви так нечакано прийшли. Я хотів трошки похвалитися, але коли ви важливі справи заняті, то я пойду. Ой, дядонечка! Ви де хвалиться? Это на вас так неподобно. І там починайте хочеть. Ми готові слухати. Але у вас же справа. Ха, нічого важного у нас нема. І ми хочемо послухати, якими словами ви хвалиться будете. Да не словами, а справою. Это я сам з гліни зробив. Вирішив поспробувати, і ось, що отрималося. А як такое можна самому зробити? Справа не простая і не хуткая. Это правда, але ж цікавая. Ну такое тільки у крамах купляють, а не руками створяють. А у краму такая прихожость, як трапляє? Як? Машини робить, натискають там на кнопочку і горщечик отримлюється. Ні, такою машиною не зробиш, бо гліна живая, вона тепло рук любить. Ну, тоді у вас ніякі незвичайні руки, дядулечка. Ні, руки як руки. Это мой перший вироб. У наступний раз, може, що пригажейше отримається. Дядулечко, ваші руки чаровні. Правда, правда. Ой, ось і сябри мої, що бачили гети вироб, кажуть, що у мене руки золотые. Золотые? А дайте уважливо розглядіть. Що ще придумаєте? Дядулечко, коли у вас руки золотые, так вас треба оховувати. От сорок. І гэта навошта? Тому што гэтыя балаволкі ляцяць на ўсё бліскучае і цягнуць да сябе ў гніздо. Ага, а калі яны вас, дядулечка, схопяць і пачахнуць, што тады будзе? Як калыханка без дабрадзея будзе. Гуслік, ты птушыную мову ведай? Ага. Дамоўся, каб да нас сарокі не ляцелі. Добра, дамоўлюся. Ну, фантазёры! О, дядулечка, давайте сюды ваши руки. Я буду их до бляску начищать. Так, золотые руки повинны святиться. Руки не шотки любят, а воду и мыло. Это больше корыстно. Так я зараз принесу. Да бусик не треба, руки у меня чистые. Ой, смыть колебанка. А вот им добрые их посушить и перчатки натягните. Как руки ваши не запачкались и не замерзли. Вам и с бусликом, да поможем вам перчатки натягнуть. Да поможем. Ой, сябры мои, дякую, что вы про меня так клопотите. Але на самой справе золотые руки не блещат. Ой, вы нас заблытать хочете? Ну як гэта золото, да не блещить? Ось як. Так, не ўсё тое золото, што блішчыць. Ай, атрымліваецца, што рукі ў вас не залатыя, а звычайныя, так? Ну, так і ёсць звычайныя, толькі яны працу любяць. А золото тут пры чым? Ага. Ва ўсе часы золото лічылася багаццем і было вялікай узнагародай. За самыя лепшыя вырабы майстра маглі ўзнагародзіць золатам. І пра майстра казалі – залатыя рукі ў яго. Значыць, залатыя рукі – гэта самыя лепшыя рукі, так? Правільна! Яшчэ гавораць майстар на ўсе рукі. О! Гэта чалавек, у якога ўсё вельмі добра атрымліваецца. Ці які умее рабіць тое, што іншыя яшчэ не могуць. Вось бы і мяне называлі бузлік залатыя крыльцы. А мяне топа залатыя лапкі. І будуць так называць. Толькі трэба трошкі пастарацца. Цярпенне і майстэрства да працы прыкласці. І тады стане
станешь самым лепшим, так? Ну, не одразу, але можно стать майстром на все руки, ти майстром золотые руки. Дядулечка, а вы нас научите такие горшечки робить? С задовольнением стану вашим наставником. Зараз и почнем. Вельми хочется, как меня золотым топом звали. Пропоную все уроки на завтра перенести. Потому что сегодня уже час глядеть мультфильм. Давай еще. Глядим. Ну вот. А зараз, мои золотые деточки, любые кветочки, час чистить зубки, мыть тварики. И класться спать. В очки закрываются, сны каски починаются. Правильно, дядулечка? Миновито так. Добраноч усім. Другий день, теплый день, отплывая за облоки синий тень. Сонный тень отползает в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смокли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша я закрывай, баю-бай, баю-бай, бачаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все. Машины в гаражи, ты так сама, Каля, мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.